الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Aijja cúkkurbar, jumar baade, 4 tarík Soforor mac, 1438 nobowi hijrir mazé, zendilla niki Ma'hadul Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahar ajinda program hísabe aijja doros, yáni cúru óibar giya. Tóile aijja añí óde óde thaim mozin onárar loiyóre kina hoó dol óiyi. Toi incáallah aijja añára yáni 2 baze jumar baade yáni thaim accíl hísabe. Toi e ma'hador mazé añára uggúa program diyé de ér bútore uggúa cóñço mikká risala, ziyánor nam niki Arabir mazé Tahnikun Nashi'ati bi As'ilatin wa Ajwibatin Muhimmatin fil Aqida. Yián Rohingya zubanot torjuma óilde yiánor uçódde gura fuaindóre cíkka do akidar ahám sual edde juab ókkolore. Tóile añí e risala yiánor ekkán cóñço mikká muktosar mukaddima asé, yián boyan gorí baade sualor mazé, yáni sualor, yáni tocrihor mazé góliyum. Tóile risala yiánor kina hoó ziyán niki baáttu kitabor ziyán niki gilaf asé, gilafor mazé ekkán faida lekkí, uggúa boro uggúa hé zamanar sunnotor alem, ek namor foriso, sunnotor alem Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah hoiyé de, ze honó uçódde juwan fuain zodi juwanir cúrur mazé ahlus sunnot walare muhabbot goródde óile, hítar uore hár bálair acá goró. Ar zodi héndilla bedati ókkolor fúañti uçók buçók goródde óile, hítar uore honó acá norakíyo. Kiyólla buli hoilé, juwan hoóde híba gom óibo de juwanir cúrur mazé. E faidagan kitab Al Adabu Shar'iyya, Imam Ibn al Muflih rahimahullah, sofha lombor óilde ki 3, yáni 3 mujallad, 77or mazé zikir goijjé. Tóile yáni risala yiánot ekkán cóñço mikká muktosar mukaddima diya giyé, yián cúrur hotá hoiyóre, cúrur hotá. Tui zan ar cík, Allah subhanahu wa taala ye toré edde añáre elóm nafe dan gorók, ar toré edde añáre Allah subhanahu wa taala ye hámica mubarak wala banók, zikká zai híkka. E muktosar motuya ganot añárar dinor 25cán sual edde juabore ektiyar goijjí de, ar e risala ganor nam óilde akidar ahám sual edde juab ókkolore uçódde gura fuaindóre cíkka do. E sual gín hár uggúa musolman morot fua maiya fuaindór uore zanonnan wajib, hás gorí añárar holizar thukura gura gura fuain ókkolottu cóñço morot Allah subhanahu wa taalar foila amor touhid, hé touhidore fakka gorí fare fán, aró héndilla Allah subhanahu wa taala ye foila mana goijjé de cirik, hatta ke híbar zindigir mazé hé cirikottú basi dure táki fare fán. E sual edde juab gín cíkka loibó de foila híbar maar modorasattu, yáni maar cóñço morot górot táibo de héntu maattu cíkka loibó diri. Ar héndilla moktob ókkolottu, ar hefzohana ókkolottu, taaki Allah subhanahu wa taala ye fuaware maa bafor sukor thánda banaibálla buli, aró nizor bostir mazé bálai edde bálai goróiya banaibálla, aró héndilla nizor wotonolla buli, ar hár burai ókkolottu hefazot goríbálla buli dhála edde sokidar banók. Allah subhanahu wa taalattu magidde hár bálai goríbálla buli toufik douk, ar e risalaganor zoriya aam musolmanor hañsé, ar hás gorí Rohingya koum ókkolor hañsé faida ókkol foóñsok. Amin ya rabbal alamin. E risalagan lekóiya onorar bái Abu Jaber Nur Muhammad bin Feyad Ahmad Al Arakani.